Murigereri ase emise yueyo no egati jabarai banyaka bakubwatuka chingwana chiogosegeta na gosira iganga yomurai bw'ikiama y'omukonyi bw'omurai bw'ikiama gia Jubilee omoske Dr. Fred Matiang'i yokorigia ekero kia oborai bwense ase obochori obonene bw'omwaka bwa 2025 koreng'ana barobo nigo banyaka bagosegeta omwasiri oyo omokoro na goteba buna nigo aisanire na bonsi nigo bari maega yaye ase obochori obo bw'omwaka oyo bwa 2025. Twakerwanire twakenyorire yesu takwemokeriwo ase eng'ente ndiro okwana amang'ana mange nyasaye bakonye etwachete korigia chinguru abang'ina chinguru echikoroku power. Say power. God's power. Lero ntukwenda amasabo egazi twakorete omurimu oyo waneri twarire 2013-2017 nero yagira abandi tukairana nande togosaba Kenya Sacco Gardens tojikokora egasi engiya nande raundi ende nande mutuirani namanyenga matwara makora atotware lakini ntokobwatesi sengenyo tomomaetero omonto omuya mogusuki morenere egasi nabegokora engiya bona aya abantu bakwanyire onsi omwana oito obekire yange ndabwengiya kiro mondo kenge ngipamorojoze bano muntu obwaka matoro tamu kuna kimoranje mukaragera mukayota mochi wake kura mwanyagere nyomba ono mugusu kora abantu banyachonge gasi na mwaiwa jengo kwa mheshimiwa Chris Siemo kuru West Mogerango nyama ya ward nonje ma mnyogeti ganya pa mnyogeti lakini banyare ama sabaya mwato sabirete na harata konyete wana ya kitu achene wana ya bogusu ino ite abantu banyansiongo ulio wagrete kura no ulio wagrete kura abuna abantu babo bakorere gasi wana tonya togere na bakorere gasi endo kwa batena biamwa. But we say thanks for our God namasabaino champion wa masabo tigatugwateranye ekera twachawe tegenteke na watu warenge nga aigansa zechimbande asenge nchola form Fred Okemo Matiang'i tumugwatie banga babatera nga tigatugwatie olomito yari kirenga ki omugusi ogotenena to be counted. We need to be counted. Andons twateba bale Mombasa bale Nairobi bale Kisumu bale Nairobi bale beka na ega abantu bonsi twaterane asobokoreri na waomba jamani yetu pendane kuguzu atoka tukana kutaka wakore mirombo bana sibiwe upande wale ndio wakurudishe tena kwa nyukura na number 2 father apane kansa toreme. I just want to say something that is very touching. From our Catholic Mission Church hospitals, there's a problem of funding. Also, whoever listens to us, help us lift our hospitals. Number 2, we are also praying that the moment of our schools never make it. Na wati para tatangora mulike na moko ya moyo renchira pole watu wasila watu mjirongo basi tena mande wacha tuende pole Mungu awabariki njema tu wako usikuwa ya bana ya sasa mbele tomujoka ya sisi wao mkomo kano mokano pale kutengera baba kanyo ayomwa kawe kinga na sasa tataka mbele haja kama kwa tiko ngane kwa yasa mtu obo kana ukakuka ligine mbele gadi au na watu wale kusoma mteke sasa sini